ivugira i Londres kuri metero 19, 25, 31 na 41 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com. Uni saa 10 n'igice ku isaha mpuzamakungu ya GMT, isaha 12 n'igice mu Rwanda no mu Burundi, muri kumwe na Florentine Kwizera. Amahoro ni kaze mwese abakunzi ba BBC Gahuza Miryango, turi ku munsi wa kabiri itariki 16 z'ukwezi kw'icenda muri 2025. Izi ni zimwe mu ngingo zigize ikiganiro cacu cyo kuri uyu mugoroba. Abanyapalestina baharurwa mu bihumbi bariko barahunga ibitero vya Israel mu mujyi wa Gaza, ibitero bihiga umuti wa Hamas byahuriranye nuko icegeranyo ca ONU cita ihonyabwoko ibiriko bibera ngaho muri Gaza. Ikindi cegeranyo kivugwa muri iki kiganiro cacu ni ca Human Rights Watch, ivuga yuko leta ya Republika ya Demokrasi ya Kongo ikwiye kubuza umutwe wa Wazalendo guhohotera abanyagihugu. Ibi bakabivuga bakurikiye biheruka kubera mu gisagara ca Uvira mu ntara ya Kivu y'Amajepfo. Turaja no mu Bufaransa twumve ibyavugiwe mu rwego rw'iyungururizo rwa sentare y'i Paris mu rubanza rwa Sostene Munyemana aregwa uruhara muri jenoside yabaye mu Rwanda. Tubafitiye n'urunana. Iki kiganiro gihagarikiwe na Marc Niyonkuru. Nongeye kubahika aze igisirikare ca Israel kimenyesha yuko catanguye ibitero bishasha byo kubutaka mu mujyi wa Gaza, agace babona yuko ari citaro nyamukuru c'umuhari Hamas. Ibi bihuriranye n'icegeranyo ca ONU cemeza yuko ibiri ko bibera muri Gaza ari ihonyabwoko. Umushikiranganje w'imigenderanire w'Ubwongereza Yvette Cooper yavuze yuko ivyo bitero birimwo ukutiyubara na gatoya kandi biteye isoni. Ibitaro vyaho bimenyesha yuko abantu batari munsi ya 43 bishwe aho mu mujyi wa Gaza uyu munsi gusa, inyuma yaho Israel ihamijagiriye ibisasu. N'inkuru ya Yoranel mushikirizwa na Jean-Claude Mwambutsa. Ni ibitero bije mu gihe harashize iminsi Israel ku gitutu mpuzamahanga kishinja imigambi yo kwigarurira Gaza yose, aho ibihumbi amagana bakiri ariko bakaba bugarijwe n'inzara nyuma yaho umuyobozi wa gisirikare muri Israel yemereje ko ibitero byo ku butaka biri kwerekeza mu mujyi rwagati. Yvette Cooper avuga ko ibi bitero bishya bizarushaho kumena amaraso, byica inzirakarengane z'abasivile ndetse binashyire mu kaga ubuzima bw'ingwate zigifatiriwe. Abahatuye bavuze ko ijoro ryakeye ryabaye ribi cyane kubera ibisasu by'indege za Israel ndetse n'ibiremereye by'ingabo zirwanira ku butaka. Ibihumbi by'abantu baragerageza guhungira mu majyepfo, ariko imihanda isohoka mu mujyi irasa n'iyarengewe kubera abantu benshi bahunga. Itangazamakuru rya Israel rivuga ko abategetsi biteze ko ibikorwa bishya bya gisirikare bishobora kugeza nibura mu mpera z'uyu mwaka. Igisirikare ca Israel cagavye ibitero kandi ku bagwanyi b'Abahudi muri Yemen, aho catundereje cane ku kivuko ca Hodeida. Umuvugizi wo mu gisirikare yagabishije aciye ku rubuga hwaniro ko abantu bose hamwe n'amato bikwiye gukugwa mu karere kagenywe gutumberezwa. Kugeza ubu nta kadambo kuvyerekeye abo bahasize ubuzima canke ivyononekaye. Israel n'Abahudi bakunze kugabana ko ibitero kuva intambara itanguye mu karere ka Gaza. Ibitero vya Israel mu ndwi iheze vyatumberejwe ku mujyi wa Sana n'utundi turere bikaba bivugwa yuko vyahitanye abaharurwa mu mirongo. Tuje mu karere k'ibiyaga binini, ishirahamwe riharanira agateka kandi na muntu Human Rights Watch rimenyesha yuko leta ya Republika ya Demokrasi ya Kongo ikwiye gukingira abanyagihugu kugirirwa nabi n'umugwi witwaje ibigwanisho wa Wazalendo usanzwe ufasha igisirikare ca leta kugwanya umugwi mukeba wa M23. Icegeranyo ca Human Rights Watch kigaruka kubiherutse kubera mu ntara ya Kivu y'Epfo mu mujyi wa Uvira,
ahamaze indwi irenga hari imigumuko yari yatunganijwe n'uwo mugwi wa Wazalendo yiyamiriza umwe mu ntwazangabo z'igisirikare ca leta General Olivier Gasita batashaka yuko akomeza kuhakorera bamwagiriza yuko yoba afitanye imigenderanire n'umugwi M23. Ivyo ngo vyatumye umuntu umwe akiri umwana hasiga ubuzima, abandi bagera kuri 9 barakomeretswa n'amasasu bose b'abasivile. Human Rights Watch ivuga yuko barashwe kandi batari bafise ibigwanisho. Nabajije umuvugizi wayo Clémentine Domonjwa uko bamenye ivyo. Selon les entretiens que nous avons fait avec des témoins qui étaient présents lors des manifestations. Dushingiye ku buhamya bw'abari bahari n'isesengura twakoze kuri izo video z'imyigaragambyo ko kubona abayirimo biruka bahunga babarasa kandi nta numwe wari ufite intwaro. Ils se font tirer dessus, aucun d'entre eux n'était armé. Nukuvuga rero ko mwashoboye kumenya ko nabo bo mu mugwi wa Zalendo basanzwe bitwaje ibigwanisho uwo munsi atavyo bari bafise. Effectivement, c'est ce que yego ababibonye ndetse n'abigaragambya nibyo batubwiye kandi koko ni nabyo biri muri izo video twabashije kubona. Visionné. Ko bwanyu ni iki cyatumye leta idashobora gukingira abanyagihugu ivyo bikorwa bibi vya Wazalendo n'abandi bari mu myerekano? Oui, effectivement, il y avait des barrages routiers qui ont été érigés par les Wazalendo. Nibyo mu muhanda hari za bariyeri zashizweho n'umutwe wa Zalendo, harimo n'umuhanda mukuru ujya ku mupaka n'u Burundi, ndetse ibikorwa by'ubucuruzi, amashuri no gutwara abantu n'ibintu byari byahagaze kugeza ku itariki ya 9 z'uku kwezi kwa 9. Ni ikibazo gikomeye kubona Wazalendo ishobora gukora ibintu nk'ibyo, kandi n'umuvugizi w'igisirikare cya Kongo akavuga ko ibibazo bya Wazalendo bitabareba. Que l'armée n'était pas responsable pour les Wazalendo. Kwari ugushaka kwitandukanya nabo nimba numvise neza. Oui, effectivement, en disant qu'ils ne contrôlent pas les Wazalendo, que ce n'est pas... Yego niko biri, bavuga ko batagenzura Wazalendo, ko igisirikare atari cyo kibashinzwe, n'uburyo bwo guhunga inshingano, kandi nyamara amategeko mpuzamahanga avuga ko umukozi wese wa gisirikare cyangwa umuyobozi muri leta uha intwaro umutwe w'abarwanyi ukora mabi, uwo muntu ashobora kuryozwa ibyo bakora. Mbega none ninda afasha uwundi? Niyo migwi ifise ibigwanisho ifasha leta ku buryo leta idashobora kuyigenzura canke ni leta ikoresha ikayibigwanisho ikanayigenzura? En fait, comme vous l'avez dit, il y a différents moyens pour des groupes armés. Nk'uko bivuze, hari uburyo bwinshi imitwe y'abarwanyi ishobora kubona intwaro cyangwa amafaranga kugira ngo ibashe gukorera muri icyo gice. Ariko icyo twabonye ku bijyanye na Wazalendo nuko bashigikiwe n'igisirikare ndetse na leta ya Kongo. Hari ihererekanya ry'amafaranga n'intwaro bizwi neza, société civile ifitiye ibimenyetso, ndetse n'abandi bahuriye ko bishobora kuba bikorwa. D'autres qui ont alerté sur ce risque. Et de par le fait qu'ils ont fourni ce soutien. Rero kuba harabaye uko gufasha Wazalendo kandi ari umutwe ukora ibyaha, birashoboka ko leta ya Kongo ishobora gufatwa nk'umufatanyabikorwa w'ibyo byaha. Que ces groupes armés peuvent commettre. None mubona hakwiye gukorwa iki? Tout d'abord, il faut que les autorités congolaises mettent fin. Icyambere nuko abayobozi ba Kongo bahagarika gufasha Wazalendo ndetse bagakora ibishoboka kugira ngo bageze imbere y'ubutabera abakoze ibyaha birimo kwica n'ibindi bikomeye twashoboye gukusanya muri iki cyegeranyo ndetse n'ibindi biherutse. Il faut surtout résoudre cette question des Wazalendo. Mu by'ukuri niba bashaka kugarura umutekano muri ako gace, ni ngombwa ko barangiza icyo kibazo cya Wazalendo. Aho ni ahantu abaturage b'abasivile bakikijwe n'imitwe myinshi yitwaje intwaro, kandi mu by'ukuri ntibazi neza ushinzwe umutekano wabo. Rero kwifashisha imitwe yitwaje intwaro ngo icunge umutekano w'abaturage ntabwo ari ibintu byumvikana. N'est tout simplement pas réaliste. Clémentine Domonjwa. Icegeranyo c'ishirahamwe mpuzamakungu kirega abategetsi ba Sudani y'Epfo kunyuruza amamiliyaridi y'amadolari aciye mu igurishwa ry'ibitoro nako bagasiga miliyoni z'abanyagihugu baba mu bukene butagira izina. Icegeranyo c'umugwi ujejwe agateka kandi na muntu muri ONU cerekana ibikorwa bigwiriye byo gucisha mu kwaha ubutunzi bwa leta burimo hafi miliyaridi 2 zagiriye mu mugambi w'iterambere wo kubaka amabarabara wari wiswe Oil for Roads. Sudani y'Epfo ikaba yarashoboye kuronka ayarenga miliyaridi 25
nako amajana 250 z'amadolari avuye mu bitoro kuva yikukira harashize imyaka 20 leta ikaba yari imyagaciro biri muri ico cegeranyo caone ivuga yuko ari icegeranyo c'impirimbanyi zipfa kuvuga ivyo zitatoje. BBC gahuza miryango tugeze ku isaha imwe uri minota 20 mu karere k'ibiyaga binini. Twerekeze mu Faransa muri sentare y'Ipari mu rwego rw'iyungururizo kuri uyu wa kabiri hatanguye urubanza rwa Sostene Munyemana akaba yari yarakatiwe imyaka 24 y'igifungo na sentare y'intango y'Ipari mu kwezi kw'icumi na kabiri muri 2023 yagirizwa uruhara mu caha c'ihonyabwoko hamwe n'ubwicanyi ndengakamere byakorewe abatutsi bo mu Rwanda mu 1994 mu gihe yakorera mu ivuriro ryo kwakira abavyeyi ahahoze hitwa Butare. Urubanza rwo kuri uyu munsi rwaranzwe no gushamirana gukomeye hagati y'abashingwamanza bivuye ku mutangabuhamya bamwe bifuza yuko akoresha ikoranabuhanga ahandi ko yoshika muri sentare. Mugenzi wacu Anne Majesté Barenga yakurikiranye urwo rubanza adutegurira inkuru ikurikira. Munyemana Sostene yajuriye urubanza rw'imyaka 24 yaciriwe na sentare y'abanyagihugu y'Ipari mu Bufaransa yagizwe ibyaha bya genocide mu 1994 yitavye yambaye ikoti ya kaki irimo agapira kera yambaye n'amarori amwenyura cyane aho yagenda aramutse bamwe yaraboshe n'amapingu ko yaravuye mu gasho akikijwe n'abajandarume b'abafaransa bari bakinje imbere n'inyuma mu rukiko. Sentare yatanguye kwemeza inyankamugayo zizofashanya n'abacamanza batatu guca urwo rubanza ikurikiza isoma ry'abatangabuhamya barenga 50 bazosura muri urwo rubanza. Yamara umwe muri bo yateye impari cyane gushika urubanza ruhere. Uwo nawe ni Fabrice Ishimwe kuko ubutabera bw'u Rwanda bwo buvuga ko yifuza gutanga ubuhamya bw'abakoresheje ikoranabuhanga ku mvuzi we z'akazi aho batanze n'icete kivyemeza. Yamara ababuranira Munyemana bavuze ko ico ari kinyoma. Jean-Marie Bijou Dival abaserukira yavuze ko vyerekana ko leta ya Kigali yifuza kwisuka mu rwo rubanza aho yaciye asohora ugwete avuga ko yandikiwe na Fabrice Ishimwe ari Kigali akoresha urubuga rwa WhatsApp avuga ko afise amakenga ku mutekano wiwe mu gihe utanga ubuhamya bwiwe akoresheje ikoranabuhanga ahubwo yifuza gushika Ipari. Abo bashingwamanza ba Munyemana bakaba basavye sentare kwitokorera ku ico bise ubutegetsi bw'igitugu bwa Kigali. Sentare ikaba yavuze ko igiye kwiga ico kibazo c'umutangabuhamya Fabrice Ishimwe kugira ntibidindize urubanza bitegekaje ko urubanza ruzotangura neza ku munsi w'ejo mw'idonido kumvirizwa abatangabuhamya barenga 6. Munyemana yahoze ari umuganga afasha abavyeyi ginekologe mu cahoze ari prefecture ya Butare. Uwo mugara wandanje mu gihugu c'Ubufaransa gushika ku kuruke aho yakora mu gisata c'indembe Tiste no mu cabageze mu zabukuru geriatri. Inyuma yaho yahavuye afatwa acigura urubanza yagizwe ibyaha bya genocide. Imbere yo kuja mu runana ndababwire yuko muri Malawi bamaze kugara ibibanza byo gutoreramo umukuru w'igihugu mu matora biribemwo aho prezida ahari ubu Lazarus Chakwera ariko arondera kongera gutwara ikiringo kigira kabiri. Abantu bakaba bagiye ku bwinshi mu bibanza by'amashure byakoreshejwe nk'ibiro by'itora hirya no hino mu gihugu. Imyamamazo yari yashingiye ku kibazo c'ubutunzi bw'igihugu bucumbagira ubushomeri n'ubukene bw'ibifungurwa. Chakwera nuwo bahanganye wa hafi nawe yahoze ari prezida wa Malawi Peter Mutharika bombi biyemeje kunagura uburimyi bwashegeshwe n'uruzuba hamwe n'ibihuhusi. Atawurengeje amadu 50% bazoca bakora ayandi matora yo ku ngunga ya kabiri mu kiringo kitarenza amezi 2. Abakundi b'urunana n'umwanya wa nyuma yo gupfusha umwana Pascal arasaba mukobwa jana ko bahinduka bakita ku buzima bw'abana babo. Hagati baduheruka Karemera yakereye ibirori byagenze neza se n'urunani. Ubwo ni ibitotsi gusa mukobwa jana uzi ko genda gezaho rwose nkagira ngo muhituza aravugira hano mu nzu yacu. Yuko ko maze imisi nasinzira Pascal. Nuko rero no kujya gupimisha nshizirungu namuhoze imikurire. Mana yanjye harya muhoza ntabura umwaka umwe n'akamezi make ngo yuzuze imyaka 5. Hazayuzuza umwaka utaha kandi kuva atarayuzuza nyine agomba gukurikirana. Ikindi mukobwa
wibuke rwose by'abayobozi batubwiye ejo. Waba uzi ukareka guhigima. Ni ukuri rwose nageze aho numva mbuze icyo mvuga neza. Ururimi rusa n'urugobwe. Wari kuvuga iki se nyine ko ari abayobozi bagomba kuvuga icyo bashaka, ariko njyewe ntiwabinkuramo. Umwana wanjye yararuzwe. Mukobwa ja, ubu ugiye kwirengagiza inshuro umujyanama w'ubuzima yakubwiye ko umwana wacu adakura neza? Ibyo se bivuze iki? Ubu ugiye kwibagirwa ko amafaranga y'inkunga y'ingoboka wayafataga ukabanza mu kabari. Wibagiwe ugura indagara n'amagi ukabishyira hariya ngo nibyo kwerekana Nonsiyata na Devota aho kubigarurira umwana. Mwiyame Pascal, igihe cyose inzoga twarazisangiraga ntabwo nanyweye njyenyine. Umva, umumararungu yazize twebwe. Ababyeyi be rwose ntabwo twakoze ibyo twagombaga gukora. Hari umunsi wose utabaga umuhetse mu kabari wasinze, ukanywa inzoga, ukamwonsa inzoga, ukamusomya inzoga. Iyo se niyo ndyo yuzuye wamugaburiraga? Kabiri kangaho umujyanama w'ubuzima yaje ahangaha tumwihisha akagaruka tukamwihisha koko. Twitwaye nabi turangara ku buzima bw'umwana wacu araducika. Apfa azize indwara zikomoka ku mwanda. None nyine duhinduke. Urumva? Niba batubwiye ngo twite ku isuku y'aho dutuye, isuku y'imyambaro, isuku y'ibiribwa n'amazi yo kunywa, isuku yo ku mubiri, kandi rwose tugabanye inzoga, amafaranga twinjiza tuyakoreshe mu kwita ku mibereho y'abana bacu. Nukuri byaba ari byiza wiseka. Ubwo se mu byo mvuze igisekeje n'iki koko mukobwa je? Ubwo se urahinduka uhindurwa n'iki ko n'ubundi mu mararungu yagiye atazagaruka? Mu mararungu yaragiye ariko sinshaka kubura nshize irungu. Nawe rega wibuke kutwita. Ukeneye indyo yuzuye iriho n'ibikomoka ku matungo kurenza uko ukeneye inzoga. Ukeneye kwita ku isuku yawe nk'umugore utwite mukobwa je. Tangira none ha Pascal, ukubure hanze no mu nzu, usohora imyenda umese, woze ibyombo ujye guhaha uzuteke. Ngiye mukobwa Jana Jeanne d'Arc, ibyo ntacyo bimbwiye, nta nibyo nzakora. Ariko se wabahite mukobwa je, abandi bagore ko bita ku ngo zabo bakita ku isuku n'imirire y'abana babo, wowe ubikoze wabiki? Ntibagira amaboko abiri nk'ayo yawe. Urya se nawe uri hano busho? Ndahari. Uriya rero ni gushaka hafi buri munsi. Kuko rwose ubwanwa barambangamira sinkubeshye. Niko se muyobozi wacu. Ubu tera dinyu. Umuyobozi wacu uranyumva ko twakubuze mu bukwe bwa Karemera. Uretse mu bukwe se mwitabaro kwa Pascal ho narabonetse Patrick. Siko nta kubonye koko. Nari natumiye mu mahugurwa ku murenge. Nuko bituma ntaboneka hombi. Mahugurwa kira? Abahuguraga ibirebana n'ikise kandi. Kubidukikije. Kubungabunga ibidukikije, twita cyane ku birebana no kuvangura imyanda. None se hari abandi bantu bitwigira ijoro bangiza igishanga cyacu kandi? Gusa bagiye kugaruka kutwigisha gucukura imirwanyasuri no gutera ibiti kuri imirwanyasuri. Muratumiye ejo mu nama nzabagezaho ibyo twahuguriwe. Hari byinshi tugomba kwiga mu birebana no kuvangura imyanda ndetse n'ibirebana n'imyanda ihumanya. Imyanda ihumanya ahubwo? Alphonse we, nibutse batiri yanshiriye umwana intoki rwose ndayibutse. Iyo myanda ihumanya ahubwo ariyo. Yego disoba mu ngo bafite ubumuga kandi ntabwo yagiraga mbere. Urumva ko ufite urugero rero rugaragaza ko imyanda ihumanya idakwiye kuguma mu baturage kuko ishobora kwangiza ubuzima. Cyane rwose. Iyo nama rwose nzayiburamo. Sinzayisiba pe. Ko tuzanatora umuntu ushinzwe imibereho myiza n'iterambere mu mudugudu wacu ra Parasosho. Muzaze wabona muri mwa rutorewe izo nshinga. Ibyo muzabitorere bushome nge nta mwanya nabonera imirimo nk'iyo ngiyo y'ubukorerabushake. Ariko nanamutekerezaga n'ubundi nzamwamamaza mbere y'abandi bose. Nikoze Jean Patrick. Karame busho. Hano ukiri mutoya rwose ufite imbaraga. Kuburyo uvuga ko utashobora inshingano nk'izo zo kwita ku mibereho myiza y'abaturage koko. So haba harimo amafaranga. Aho ntuhatekereje ko tutakugeza ari urwango kuko mukobwa ja. Ngira ngo se nararebaga na ndi. Ureba bahageza n'abatarahageza ni Pascal ubanza. Agahinda ko gupfusha umwana ndakazi. Buri mfrangi yazize malaria. No kwihangana pe. Umuntu atihanganye se yakora iki kindi? Turihanganye nyine. Nadina, Karame mujyana. Gira hino. Ariko bandi mukomeze. Mujye hariya kwa Veronica bapimira abana. Muzajya munzanira ibipimo kugira ngo mbagire inama.
harya Nadine ndakumva mujyana umwana arabura igihe kingana iki ngo yuzuze amezi 6? umwana wanjye yavutse kuri 22 z'ukwa kane uyu mwaka numva kazuzuza amezi 3 kuri 22 z'ukwa 10. Urumva ko habura ukwezi n'iminsi mike rero utangire kumuha imfashabere. Yego mujyana ni ngombwa rero kwitegura guha umwana wawe imfashabere. umwana wanjye ariko yakura neza kandi aronka neza agahaga nta kibazo pe nta kibazo afite. Nibyo rwose arakura neza ariko ni ngombwa ko umwana cyuzuza amezi 6 agomba guhabwa imfashabere igizwe n'indyo yuzuye kandi itegura mu isuku kuko kuri icyo kigero amashereka yonyine ntaba kimuhaza. Ndakumva mujyana umwana yangiye ko indyo yuzuye itavuga kuba n'ibikomoka ku matungo. Ni byiza cyane urumva ubwo ubyibuka buriya ngiye mba mwishimye pe kuko mba ntaravugiye gusa haba ngusaba kwitegura hakiri kare kugira ngo igihe cyo kugaburira umwana n'ikigero uzabe witeguye. Kumva ndakumva kandi wibuke ko kumugaburira bidakuraho kumwonsa. Yego umwana wanjye ntangira kumumfasha rero nzakomeza no kumwonsa. Nubigenza utyo bizamurinda kurwaragurika rero binamurinda kwingira bityo umwana wawe akure neza. Ndifuza ko umwana wanjye akura neza bityo ibyo munsaba byose gukora nzabikurikiza mujyana n'ukuri. Ni iby'ingenzi ugomba kumenya yuko umwana wujuje amezi 6 kugeza ku 8 agaburirwa inshuro ziri hagati y'ebyiri n'eshatu agahabwa amafunguro 2 manini na rimwe rito kandi agakomeza konka igihe cyose abishaka. None se mujyana nta gapapuro mufite ngo mukame nandike izo nshuro zose muvure kugira ngo ntazabyibagirwe? None se wabaye mama? Nta kindi ndwaye n'umunaniro Kareme uko bize naherukaga gukora urugendo rudashya kuri yaryo ariko ni kera cyane mama kera cyane pe uherekeza mukuru wanjye gusaba domini wawe. maze abahungu banjye mwaroye kuzana abakobwa b'ahandi koko. Mugiye se ko urukundo rwerekeza umva ndatonekara ahantu hose rero umugongo ijosi amaguru yabawe mbega urugendo we si hafi ibyo rwose. naho ubundi uretse umunaniro nta yindi ndwara ndwaye rwose. Ndagushimira umubyeyi wanjye ariko iyo utamfasha sinzi ko aricyo nari kwishoboza. Nakoze ibyo nagombaga gukora Kareme. Ubukwe bwacu bwagenze neza rwose kandi wabona urinde twahavanyishamo mama kuko twaserukanye umucyo cyane rwose. Umva none hari udukecuru rero ntumvise tuvuga ngo wa mwuzukuru wa Mukandekezi yashatse mu baherwa. nubwo byagenze bityo rwose ariko amadeni sigaranye ntabwo ariko mama ku madeni yawe urayambwira ngo nyakorere iki Kareme? ni ukuri sigaye mukangarate. Ibyo birakureba Kareme ntiwumviye inama zanjye uyo bifashe rwose. Njyewe nanze kumva inama zawe ryari ko kumubyeyi kugira ngo buriya wemere ugasezerana mu murenge w'inaha ngaha byari kuguhenda kuriya. mama twagiye gusezerana mu murenge tugahita tumanuka tukajya mu rugo iwabo wa Honorine tugasaba kandi ko no mu kanya wari wishimye kumvise tuvugwa neza n'uriya muryango ubwo muhindutse utego. Mbabura cyane Kareme ibyo naho nshoboye narabikoze. Iby'amadeni yawe uzareba ko bikemura wowe n'umugore wawe. None se mama ntabikubwiye undi ntabibwira ninde? Rero tuvuge ko wagiye gufata amadeni wizeye ko agiye nyirazo Clemencia haryo uzayakwishyura Kareme. None se mu by'ukuri kigutunguye n'ikinadini nuko ubu niwanjye kigiye muri uyu mugore wa Patrick. hari umuntu wambwiye ko yakubonye hafi ikigo nderabuzima uhetse umwana. None se umukobwa wanjye yarwaye? Wabikubwiye si yabaza akamenya neza igikorerwaho yambonye umwana ntabwo arwaye ni muzima. Imana ishimwe nari mpangayitse shaho. Wowe uhangayikishwa n'umwana se? Aho yambonye niho abajyanama b'ubuzima bapimira imikurire y'abana ubwo yambonye nagiye kumupimisha. Basanze akura neza se? Arakura neza cyane nta kibazo. Ariko se Nadine ndakumva ubu ntiwambaba ariko ukanyereka umukobwa wanjye. Yego sinitwaye neza ariko rwose bikomeza kumbuza uburenganzira bwo kubona umwana wanjye. Zikada sibwo ubuze ko kubuza uburenganzira bwawe urabumbuza aho ukanabubuza umwana kuko umwana wanjye akeneye kubona se. igihe yaragukeneye cyane ntabwo yakubonye Patrick arakanyiragiye amasaha n'amaze yaricaye ku kibero cy'inzu wawe nkwinyiga ngo ugire icyo umfasha ndi hafi kubyara urabyibagiwe. Nadi ibyo ni ibyahise ariko rwose ntukwiye kubigenderaho. Patrick warambabaje cyane kandi kukubwira ko utazigera mbonera umwana sinakinaga nawe urumva. Ese kuvuga ngo nkubonera umwana nk'aho ari wowe wenyine Nadi
keretse numubona kuko wamushije ingufu naho ubundi rwose ntawe nzakwereka burya nkwamagana ndi ku kigo nderabuzima nibwo ukeneye cyane ngo wite umwana wawe izina unamwandikishe mu irangamimerere. Ariko se wakwibagiye ibyahise kuko Nadi ko bitazagaruka ukareba ibiriho ubu ngubu n'ibiri imbere. Umutima wanjye uracyababaye rero ko nakwinginze bihagije uragira ngo nzakora iki kuko Nadi? Simbizi Patrick, icyo nzi nuko iyo nkubonye nibuka unsore wawe ngo nuko ngutwitiye. Ariko urabizi Nadi, ngiye Patrick Musonera sinzigera mpangana nawe ngo ngire ku mwana kuko niba umunyimye nuko uzi neza ko afite undi se. Uvuze ngo iki Patrick? Uvuze ngo iki? Ndavuze ngo niba uzi ko ndi se uzamunyereka kandi niba hari undi utari njyewe uzakomeze umunyime Nadi. Kuva ubu ngubu nubona nongeye kugusaba kunyereka umwana wanjye uzamenye ko Musonera yabyaye imbwa. Twari kumuri iki kandi ntacyo mwasize ngo muragiteke papa. Habe n'ikijumba cyangwa igikoma. Maze ndashonje cyane. Ariko se muravugisha ukuri n'abana? Uzi ko muri neza ruka? Neza ruka n'iki se papa? Papa aratekereza ko tumubeshye tugashonje mubo. None se papa unjize irongo ndamuheka kugeza ryari koko? Ubundi si uwo mugongo wawe arawuryamo ikimuza. None se ubundi nyoko yagiye ryari? Kuva yagenda ntabwo aragaruka. Oya mwibeshye mwibara. Ubu kuva mu gitondo umukobwa jana yagenda ntabwo aragaruka. Azi neza ko nta fu y'igikoma yasize muri uru rugo kandi hari amafaranga namusigiye ngo abahahire. Jera n'inzarirangisha. Ubundi se abana barizwa rizara wiri mu byatsa bya habura uko hakora iki? Ubu se nanjye nari kwirirwa ngenda nkawera. Ariko mukobwa jana ubu nta soni ufite koko. Umuntu w'umubyeyi bitaramara n'ukwezi apfushije umwana mutazize kutitabwaho watinyutse usiganshiza urungu ahangaha adafite icyarye cyangwa wirirwa iyo koko. Amafaranga nagusigiye wayashyize hehe ubundi? Amafaranga nagusigiye wayashyize hehe? Ndavuga ukansubiramo nkaho ntavuga ukuri. Urupfu rw'umwana wacu nta somo rwagusigiye. Imibereho ni yayindi nukuva mu rugo nta suku ukoze abana bakirirwa batyo ntacyo kurya ntacyo kunywa nta gukaraba. Urumva batazapfa bakadushiraho kubera kutumva kwawe koko. Pasika urakomeza kunshinja urupfu rw'umwana wacu urambona. Amafaranga ngahe wasigiye ari kugura ibishyimbo akagura imboga akagura n'ibijumba. Ko navuye hagiye kureba umuntu wari wanyijeje ikiraka ngo bonade mafaranga navuye hagiye mu kabari. Ubwo utashye wasinze nta n'uwamenya wabona wafashe amafaranga baguha yo kwita ku mirire y'abana akaba ariyo uvuye gusinda mu kabari nyine. Ariko mbega kukora mu bwonko we uba agacupa kamwe umuntu asengereye yanyagiye ugiye kukanyurira. Uzacurirwa kwica umwana wanjye nabyaye nyuma kumwera amafaranga yose yinjiye muri uru rugo wowe ntamuho kugirana. Maze bavuga ibigondamye imihoro ikarakara. Kandi ndakumomora urwo rutwe rumene Pasika. Umenya ariko utibuka ko unatwite. Hagarara urambirira umwana waje ari njye nawe ninde wamutwisa mbese iceno warwavumbaho. Kwa Pasika rubisha yanka ruracyayirimo. Aba bana babo bazabaho bate? Naho mu kiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication mukayikurikira kuri radio BBC kuwa 2 no kuwa 4 saa 12:45 z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube. Kuyigeraho andika ijambo Ikinamico runana official maze utange n'ibitekerezo.